بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Tou dabor, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki li pe donn nou lokazion pou ki nou asiz dan enn lakaz parmi so bann lakaz e nou fer zikrullah. Isi, zikrullah, savedir nou lir Koran e Sunna e nou aprann ansam konsernan nou din. Nou leson azordi, se konsernan ki Ramadan inn termine, e bann ki'nn ekout khotba ouswa bann ki'nn swiv bann leson ki'nn fer dan de dernie semenn, nou finn explik evaliasion Ramadan, nou'nn explik dan enn lot plas analiz Ramadan, nou'nn explik dan enn lot plas post-mortem Ramadan. Tou sa bann leson la, ena enn sel lobzektif ladan, kot fer bann frer e bann ser pran konsians ki Ramadan inn termine. Alor, kouma nou'nn pas nou Ramadan e ki nou'nn akerir dan Ramadan e kouma nou bizin evalie noumem pou bann kiksoz ki nou'nn gagne dan Ramadan e kouma fer pou prezerv li e kouma fer pou amelior bann mankman. Sa se lobzektif prinsipal de tou sa bann leson ki pe fer konsernan Ramadan. Pou zordi, premie leson se, anfin, dan analiz, li paret ki ena wit kategori dimoun ki'nn sorti depi dan Ramadan. Ena wit kategori dimoun ki'nn sorti depi Ramadan. Pli ot nivo, se selwi ki li avan Ramadan, par exanp, li gagn lokazion, li ti pe fer istikhara, li ti pe fer duha, li ti pe gard so roza lindi, zedi, li ti pe fer de rakat tahajjud dan lanwit, li ti pe res lwin avek kiksoz haram, li ti pe fer tou sa bann kiksoz faraz avan Ramadan. E kan Ramadan inn vini, li, sa dimoun la, pou li, se enn sezon de rekolt. Sa dimoun ki deza li, li dan lobeisans Allah, li pe fer bann kiksoz obligatwar, li pe kit bann kiksoz ki haram, e li pe fer bann, tan kapav, li pe fer so bann zefor avan Ramadan. Pou li, kan Ramadan rantre, se enn sezon de rekolt. Savedir pou li, lokazion plis pou travay pli dir. Sa dimoun la, se premie nivo de bann dimoun ki terminn Ramadan. E dernie nivo, se enn dimoun ki, par exanp, avan Ramadan, li ti bwar lalkol, avan Ramadan, li ti pe zwe lekours, avan Ramadan, li pa ti pe fer namaz, avan Ramadan, li ti pe manz haram, e dan Ramadan, li'nn kontigne parey. Ni li'nn gard roza, ni li'nn koumans fer namaz, ni li'nn kit kiksoz haram, savedir pou li ki li'nn fer li, li'nn kontigne so lavi parey kouma li ti ete avan Ramadan, e li'nn kontigne parey. Sa se dernie kategori de dimoun ki sorti depi dan Ramadan. Savedir ziska mem namaz Jumma osi li pa'nn fer dan Ramadan, e ziska mem Salatul Eid osi li pa'nn fer kan Ramadan inn termine. Sa se dernie dimoun. E sa dimoun ki pa fer namaz ditou, savedir zame li pa poz so fron dan sijda, zame. Mo pe dir zame, savedir pena, sipa ena mayet kot li, li fer, li dir, "Be, zordi mo al namaz." Non, li pa fer mem. Zour Eid vini osi, li pa fer mem. Sa dimoun la, si pa fer namaz, ena ijma, konsansis parmi bann sahaba ki sa dimoun la sorti andeor Lislam. Parski ki fer? Parski ena enn hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena ayat Koran osi, "فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين." Allah pe dir dan soura Tawba, "فإن تابوا", si bann enn non-mizilman inn fer tawba, oubien enn mousalman inn fer tawba, "وأقاموا الصلاة", linn etablir salat, "وآتوا الزكاة", e linn donn zakat, "فإخوانكم في الدين", se fa ta'lil, savedir lerla li vinn to frer. Ki kan dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, par exanp, كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء. Kan enn mizilman, li touy enn lot mizilman, Allah ankor konsider sa de la kom frer. Setadir so frer, li touy so frer, Allah pe dir li touy so frer. Par kont, selwi ki li pa etablir salat, Allah dir, kan li etablir salat, lerla li vinn to frer. Se pou sa ki bann oulama, zot, lerla li vinn enn diverzans parmi oulama, eski si enn dimoun, li rat enn salat, li rat enn namaz, li sorti andeor Lislam, oubien si li pa fer salat ditou, ki li sorti andeor Lislam? Me jumhour oulama, mazorite oulama, zot repons se, pourtan Imam Ahmad e bann lezot alim, mem Sheikh bin Baz rahmatullah alayh dan Larabi, li dir enn dimoun ki rat enn sel namaz avek neglizans, li sorti andeor Lislam. E sa lopinion la, li pa enn lopinion ki predominan. Lopinion predominan, se selwi ki pa fer sijda ditou, li sorti andeor Lislam. Ditou. Me si enn, mazine ki Ramadan inn rantre, enn dimoun, ant gime, mousalman, li pa'nn fer salat ditou, li pa'nn fer salatul Eid, li pa'nn gard roza, e li kontign so haram, sa se dernie kategori de bann dimoun, de kategori de bann dimoun ki deal avek Ramadan. Ena dimoun li deal avek Ramadan parey kouma so zour normal, savedir li vinn so namaz Esha, apre li asiz, asize, li koz, koz enn tigit, apre si li gagn pou fer de rakat, li fer de rakat, apre li al lakaz. Me sannla li pli meyer ki selwi ki li vini, li fer zis faraz, li ale. Koumsa, nou mousalman, nou bann ki travers Ramadan, nou tou nou kone kouma nou deal avek Ramadan. Nou, nou konn plis. Nou kapav obzerv enn dimoun, par exanp, li pe asize, li pa pe fer okenn tarawi, li al lakaz, li fer so wit rakat, par exanp. Hein? E kan li fer so tarawi lakaz, li pli meyer ki li fer li dan masjid. Selman, Shaitan, so plan toultan ki ete li, dan li pe rod fer ou fer pli bon, li dir ou, to kone, Rasoul inn dir lakaz pli meyer, kan li fer li rant lakaz, li pa fer dan masjid, kan li rant lakaz, li pa fer ditou. Me selman, dan Ramadan, so linportans nou explike, kan mo ti explik Ramadan avek qiyam, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan Ramadan, li'nn sorti depi dan so lakaz, li'nn vinn dan masjid pou li fer salat, seki nou apel qiyam, pa faraz, apel li qiyamul layl, apel li qiyam Ramadan, apel li tahajjud, apel li tarawi, sa namaz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li'nn fer li dan lanwit de Ramadan, kan li'nn fer li dan lanwit de Ramadan, li'nn fer li an jamaat. E premie zour, li pa'nn invit personn pou fer li an jamaat. Deziem zour, bann dimoun inn trouv li fer an jamaat, bann dimoun inn rezwenn avek li ankor an jamaat. Me li ti kapav dir, "Bannla pa vini." Non. Setadir, sorti de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan lanwit de Ramadan pou fer sa namaz nafil ki fer dan lanwit la. Mo apel li night prayer, nafil night prayer, namaz nafil dan Ramadan oubien andeor Ramadan, li fer li an jamaat pou montre so linportans e li'nn dir kifer li pa'nn sorti katriem oubien sinkiem zour dapre bann riwayat, se pou ki pa gagn lord ki sa namaz la vinn obligatwar. Sel rezon ki fer li pa sorti. Right. Aster mazine dimoun la namaz faraz mem li pa'nn fer aster. Alor, ena wit kategori dimoun, ena li, li'nn gard roza, li'nn fer so namaz, ena inn fer boukou, ena inn fer plis. Alor, sa se bann, nou, sakenn parmi nou, nou bizin kone dan ki kategori nou tonbe, nou, kouma nou deal avek Ramadan. Me selman, me selman, hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn explike konsernan li mont lor minbar, ki kan li pe mont lor minbar, li dir amin, amin, amin. Enn amin ladan, se selwi ki li, Ramadan inn termine, li pa'nn gagn pardon Allah. Bann oulama zot dir sa hadith la, se enn dimoun ki Ramadan inn termine, li pa'nn gagn pardon Allah, e li'nn mor. Parski si li pa ankor mor, ki arive? Ramadan inn termine, li pa'nn gagn pardon dan Ramadan e li pa ankor mor, ki arive? Li ankor ena lokazion, hein, pou li fer tawba. Se, trouve, bann, enn alim, kan li explike, li dir ki sa hadith ki dir ki رغم أنفه oubien أبعده من أدرك رمضان فلم يغفر له. Selwi ki gagn lemwa de Ramadan e li pa'nn gagn pardon Allah, savedir, fodre kouma dir enn dernie de nivo sa. Me sa kiksoz la, li bizin atase avek enn lot explikasion ki nou pa pe trouv li dan lektir hadith la, ki si li mor, parski si li pa ankor mor, nou ena boukou hadith ki montre ki laport tawba kontign res ouver osi lontan ki soley pa leve dan lwes, oubien osi lontan ki dimoun la, ما لم, hadith dan Ibn Majah, إن الله، Mo donn zot hadith, hein, ki Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li dir ki tawba, laport tawba kontigne ouver ziska ki dimoun la pa rant dan sakratul mawt. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo donn zot sa hadith la. Ma lam yugharghir, bidayat al-hadith, bas. Anfin, taler li pou vini hadith la, tout fason, ki inna Allaha la yaqbalu, inna Allaha la yaqbalu tawbata abdihi ma lam yugharghir, hadith hasan dan Ibn Majah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne aksepte tawba enn serviter osi lontan ki li pa rant dan sakrat. Me lerla kan nou pran sa hadith la, nou trouve ki, wi, bann frer ek bann ser, e nou tou ki nou ena bann mankman dan Ramadan, tawba kontigne, parski laport tawba ankor ouver e nou kontigne fer istighfar. Sa se premie leson pou sa leson de Ramadan la pou azordi. Deziem, Ramadan, kan Allah, kouma zot ekoute dan Jumma e dan bann lezot leson, se enn lekol. Enn lekol de formasion. Zot tande, lekol de formasion? Enn lekol de formasion e enn staz bloke. Savedir ki, par exanp, kan bann dimoun zot al fer karate oubien bann footballer, ninport kisannla, zot al fer enn staz bloke, savedir al dan enn plas lwin avek zot lakaz, zot pa pou vinn lakaz pandan konbien zour, zot pou res dan sa staz bloke la, parski se enn formasion spesial ki zot pou fer baze lor bann eprev ki pou vini. Ramadan, li ti enn stasion spesial pou enn mu'min. Li ti enn sanm de tarbiya, de formasion ki Allah inn mete, e mo ti dir ki ena bann letap. Zot bizin trouv, zot bizin trouv bann dimoun fer, mo krwar apel sa dekatlon oubien, mo pa kone, eptatlon, mo bliye. Kot ladan ena plizier leprev, savedir dimoun la naze, li galoupe, li roul bisiklet, li mont dan oter, li mont montagn, li mont, sipa konbien eprev. Kan li terminn sa eprev la, swa li vinker, swa li perdi. Right la. Dan Ramadan, Allah inn met diferan letap e stasion kot kan enn dimoun li soumet li a Ramadan. Kan dimoun la li soumet li a Ramadan, ki vedir li soumet li a Ramadan? Savedir li rant dan sa lekol de formasion de Ramadan la, li rant ladan. Li pa trouve li sove. Boukou dimoun inn trouv Ramadan devan zot, e zot, sa bann stasion ki ti ena dan Ramadan, ki mete par Allah, tou bann explikasion ki nou fer dan lepase, kan li trouv li, li pa pe rod rantre, li pe ankor fer parey kouma li fer avan Ramadan. Me si enn dimoun li soumet li a Ramadan, savedir li soumet li a lokazion de fer dua, li soumet li a lokazion de, kan gard roza, pa get haram, pa koz haram, pa tann haram, li soumet li a namaz tahajjud, li soumet li a tahiyatul wuzu, li soumet li a bann evennman e bann ogmantasion de rekonpans ki Allah inn mete dan Ramadan, me kan li sorti, li pou sorti avek tou sa bann bouke de fler e de kado e de meday ki Allah inn garde dan sak stasion dan Ramadan. Me si li pa'nn pas par sa bann letap la, konbien meday li pou gagne? Si Allah inn gard sink, enn lexanp, li gard 10 meday ki bann mu'min pou gagne kan zot rant dan Ramadan, diferan, diferan letap. Li pas zis dan de, li gagn de meday. Right. Parmi kiksoz pli inportan dan Ramadan, ki Allah so sistem de roza ek so mwa, li donn enn krwayan ki ete pli gran, pli gran kado ki nou gagne dan Ramadan, kan enn dimoun li pas par Ramadan, se al-ikhlas. Al-ikhlas. Ki dir al-ikhlas? Al-ikhlas, tradwi an angle, franse, sinsérité, sincérité. C'est pas vrai. Le mot ikhlas en arabe veut pas dire sincérité. Le mot arabe, dan sharia, kan dir ikhlas, Suratul Ikhlas, ki nou trouv ena ladan? Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, alladhi lam yalid wa lam yulad. Nou trouv tawhid, nou trouv selebrasion, louanz de linisite d'Allah, kan nou koz Suratul Ikhlas. E mo fer zot kone ki Qul ya ayyuhal kafirun osi apel li Suratul Ikhlas. Qul ya ayyuhal kafirun apel li Suratul Ikhlas. Apel sa Surata al-Ikhlas, vedir de soura al-Ikhlas. Ki dir al-Ikhlas? Selebrasion tawhidullah azza wa jal, linisite d'Allah. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum abidun ma a'bud, wa la ana abidun ma abadtum, wa la antum abidun ma a'bud, lakum dinukum waliya din. Se prononsiasion, anons, nou pe fer enn proklamasion, pena shirk, ibadat zis pou Allah. E Allah li inik dan tou kiksoz. Li inik antan ki so rububiyya, Li inik antan ki li tousel merit ibadat, e so bann non, so bann atribi, li inik. E tou kiksoz pou Allah subhanahu wa ta'ala, li inik. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Nanye pa parey avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Kler la? Dan Ramadan, kiksoz pli inportan ki enn krwayan li benefisie par sa formasion ki Ramadan donn li la, se al-ikhlas. Hadith Qudsi, Sahih Muslim, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة عشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال عز وجل، إلا الصوم فإنه لي. Kan dimoun gard, tou bann aksion pou et miltipliye kot Allah. Bann aksion pou et miltipliye ziska 700 fwa. Sa se karam, zenerozite de Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Nou fer enn aksion, nou gagn rekonpans 700. Li pou varye ant 10 a 700. 10 la, pe gagn sa, من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Selwi ki fer enn bon aksion, li gagn 10. Selman li kapav al ziska 700. Dapre nou aksion, fason nou fer li, avek so sinserite, avek so ittiba an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam, swiv ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan fer aksion. Boukou dimoun, dizon, nou poz enn kestion, eski nou gagn drwa fer, nou gagn drwa lev lame, imam lev lame, demann dwa kan faraz fini, e tou dimoun dir amin, apre lamaz faraz? Mwa, mo ti pou dir kominote, poz kestion la diferan. Kouma ti bizin poz kestion la pou nou gagn repons ki kapav inir kominote? Kouma? Hein? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer imam. Ti ena sahaba deryer li, eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer li? Alor, dan plas ki nou dir pa gagn drwa, nou kapav sanz kestion la so fason poze, nou dir, be eski nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe fer imamat, e ti ena dimoun deryer li, be tou sa bann ane li fer sink fwa namaz la, enn zour osi, pena okenn riwayat ki li fer اللهم أنت السلام ومنك السلام, e bann sahaba dir amin? Kouma kapav sa? Enn zour osi, non? E sa aksion la ki nou pou lage nou kominote pou nou al fer, enn aksion ki nou Rasoul zame inn fer. La, mo pa pe explik eski gagn drwa fer li, pa gagn drwa fer. Mo pa anvi rant dan sa diverzans, dan sa diskision la. Mo pe dir ki kalite panse, ki mindset ki nou kominote ena, enn aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zame, pena dan riwayat daifa osi, ki linn fer namaz faraz, kan linn fini, linn lev lame, linn fer dwa, e tou bann sahaba dir amin. Sa aksion la ki nou, nou lage pou fer, oubien pou pa fer. E nou ena santenn de zaksion aprouve, 100% aprouve par bann ahadith, sa aksion la nou pa fer. Sa se mindset de la kominote mizilmann. Mindset ki nou gagne. E mindset de lansegnman osi. Nou ansegn dimoun, me al lage aster, ou sa kan dimoun la pe fer Fatiha, leve divan li, ale pou montre li pa bizin fer, lot la dir non, bizin fer, sa la dir pa bizin fer. Me li fasil pou ki nou ansegn kominote, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn fer imamat, namaz faraz dan Madina, ti ena tou sa bann sahaba la deryer li, linn fer hajj pandan 5 zour, pandan 5 zour, ti ena 100 000 sahaba inn fer hajj deryer li, e dan 5 zour, ena sink fwa namaz faraz, fer 25 namaz. Me ena enn riwayat. Alor, dan fason prezante, alor, bon aksion li miltipliye. Li miltipliye ziska 700. Sa hadis la Sahih Muslim. Ziska 700. Kouma li pou depan kantite ikhlas ki ti ena dan sa ibadat la, kantite ta'zim, ta'zim. Enn zafer ki ena boukou mankman dan nou lavi, se grander Allah. Alor, bann dimoun, lekip, zot kone lekip prinsipal, savedir Real Madrid, football, Manchester, Liverpool. Bann la pe amenn Allah dan football. Wi, Allah oule, Allah pa oule, Allah oule, Allah pa oule, kou football. Kou gagne, ou latet pa bon. Me kot ta'zim, at-ta'addub ma'a Allah, respe anver Allah, respe, le respe anver Allah. Kan enn dimoun, fek mo dir nou de, nou koze la, apre dimoun la vini, li dir enn koze ki zame nou dir, be eski pena sa ta'zim ki Allah subhanahu wa ta'ala li kone? Rabbul Alamin pe gete, li kone, يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Li konn la trahison des yeux, des yeux, la trahison des yeux. Savedir ou latet an plas, selman ou pe trike, parski li kone. E dayer dan swalat, inn anpes sa, parski si enn dimoun dan swalat, so lizie pe vwayaze, me mazine andeor swalat ki pou arive. Andeor swalat. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li, sa ibadat ki nou fer pou li vinn 700 la, bizin enn zafer ki apel ta'zim. Respe, grander Allah. E samem so lekontrer seki ete dan Koran. وما قدروا الله حق قدره. Ki so lekontrer? An arab, mwa, mo pena enn mo, mo pou dir zot fransman, mo pena enn mo an kreol pou dir ta'zim. Ta'zim, se fer, Allah, li azim. Me bizin donn li sa, so hak azim. Samem apel sa fer ta'zim. Si mousalman donn Allah so hak ta'zim, be boukou kiksoz, se enn kiksoz ki kapav regle boukou problem. Se enn dimoun, li donn Allah so grander kouma li ete. Li pa fer Allah subhanahu wa ta'ala rant dan nou diskision, tou diskision ki nou diskite, nou amenn Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, وما قدروا الله حق قدره. Samem ki apel dan Koran, trwa plas ena وما قدروا الله حق قدره, dan soura An'am, dan soura Az-Zumar, e osi, si mo pa fer erer, dan soura Hajj. E dan soura Hajj, se dan plas kot Allah dir, ضرب لكم مثل فاستمعوا له. Kan Allah explik lor si enn zoubab, enn mous oubien enn moustik, li trap enn kiksoz, avek sa, ek so ayat Koran, dan enn lot lokazion. Alor, la mo pe explik sa, zis sa bout ki nou aksion li miltipliye par 10 ziska 700. Kouma li vinn 700? Par figir, Allah get nou figir, donn nou 700. Allah get nou nasionalite, get nou arab, get nou kantite hafiz Koran, non. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou gete avek ki kantite lamour inn fer sa ibadat la. Ou si inn vini pares papa la ek mama la pe fors zanfan la pou li vini. Dan fors li, selman li vini, alhamdulillah. Kan li vini, li fer li pou Allah mem li. Selman ki kantite lamour inn fer sa ibadat la. E ki kantite lafreyer osi inn fer ibadat la. يخافون ربهم. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Ra'd, li dir, أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم. Kone ki vedir يخشون ربهم? Sa la vedir li per Allah. Ki vedir li per Allah? Dan moman ki enn dimoun pe fer dezobeisans, li per Allah pran so rouh. Dan moman li pe fer dezobeisans, li per Allah transform li. Nou gagn lexanp de transformasion de insan an sinz oubien an pork. Me kan enn dimoun li per Allah subhanahu wa ta'ala, sa la apel per, ki Allah reazir lor li. Li per ki zafer? Ki Allah reazir lor li, sa per la, sa ibadat la, inn fer avek tou sa bann components la. Ki components? Fer li zis pou Allah, ikhlas. Fer li par ta'zim, selebre grander Allah, selebre louanz Allah, lamour pou Allah, e anmemtan lafreyer pou Allah. Kan nou fer sa ibadat la avek sa bann components la, me lerla so grad li monte dan darbar Rabbul Alamin. Dan sa hadis la, answit Allah dir, إلا الصوم, exsepte roza, فإنه لي. Kan dimoun pe gard roza, sa, kouma dir, roza, kapav enn dimoun pe fer namaz, يراءون الناس. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. Maler lor bann musalli. Dimoun ankor pe fer namaz dan mem halat. E le mousalman, li fer sink fwa namaz par zour, tou le sink fwa namaz li an retar. Hein? Tou le sink fwa namaz, li pe prese, li pe rantre, li pe prese, li pe sorti. Be فويل للمصلين la, ki ou ava sa? Sa bout فويل للمصلين la, pou kisannla sa? Pou bann kafir? فويل للمصلين, bann kafir sa? Hein? Pou kisannla? Be إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Kan zot debout dan namaz, zot debout avek lapares. Kisannla sa? Kafir? Kafir vinn fer namaz dan masjid? Non. Alor, enn mousalman, li oblize pran prekosion kan li pe fer bon aksion ki li demann dwa, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Pa nek ninport ki kalite ibadat, apre nou pe atann faraj, nou pe atann delivrans depi kot Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Non, fode fer li avek sa bann components ki nou dir la. Bon, Allah subhanahu wa ta'ala dan sa hadis la, hadis Sahih Muslim, hadis Qudsi, li dir ki roza pou mwa. Parski roza, e okenn plas pa'nn dir dimoun gard roza pou montre lizie dimoun. Namaz inn dir, sadaqa inn dir, lektir Koran inn dir, jihad osi inn dir. Roza pa'nn dir. Hadis trwa dimoun ki pou rant premie dan jahannam, kisannla? Mujahid, munfiq, qari. Trwa kategori dimoun ki pou rant premie dan Jahannam. Premie, se enn selwi ki linn lir Koran, linn ansegn Koran, selman linn fer sa pou gagn non. Enn lot, linn mor dan fi sabilillah, selman pou li gagn non. Enn lot, linn depans larzan pou li gagn non. Me selman nou pa ena okenn plas dan Koran, anfin, nou pa dir pena, nou dir, dapre mo konesans, ki tigit konesans ki mo ena, kot inn dir ki enn dimoun inn gard roza pou montre lizie dimoun. Parski roza, se enn ibadat ki enn dimoun, ninport ki ler li kav rant dan lasam, li manze. Me li pa fer li, kifer li pa fer li? Res 5 minit pou iftar, li pa pou pran sa gout delo la, li pa pou met dan so labous, parski kifer? Zot bizin remarke dan bann lexperyans ki'nn fer, dan Ramadan, dan Lamerik, dan Lerop, bann la amenn enn gro portab, iPad, sipa dernie model, zot dir, "Ba, la, bwar enn tigit delo, nou donn ou enn iPad," li refize. Se pou sa ki sa ibadat ki apel roza, se pli gran ibadat ki fer tarbiya, li donn formasion bann mousalman pou kiltiv al-ikhlas dan zot. Dakor? Right. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki Allah finn dir, li kontign dir, "Yada' shahwatahu wa ta'amahu min ajli." Allah pe dir ki sa dimoun ki gard roza la, linn kit so bann dezir e linn kit manze ek bwar zis akoz mwa. Alor, sa Ramadan la, se enn lokazion pou nou devlop al-ikhlas e kone ki nou ibadat pa aksepte san ikhlas. Pa aksepte. Ikhlas ve dir, mo fer sa ibadat la zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah inn donn lord dan Soura Bayyina, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahud-din." Ki ve dir sa? Allah pa'nn donn nou lord pou fer ibadat, eksepte ki fer enn ibadat avek ikhlas. Si pena ikhlas ladan sa ibadat la, li pa konte kot Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Parski linn diriz ver enn lot apart Allah, oubien ansam avek Allah, linn met bann asosie, kouma nou anvi gagn praise, nou anvi gagn eloz dimoun. Alor, enn fwa ki sa atase, zour Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, "Be, to ti pe rod eloz dimoun, to'nn fini gagne aster. Kot mwa pa vinn rod nanye." E sa, ena boukou riwaya. Sa kler? Right. Sa se deziem leson dan Ramadan. Trwaziem leson. Kan nou pe gard roza, ti ena bann adab. Ti ena bann adab ki nou ti pe gard roza. Bann adab ve dir bann etiket ki nou gard roza. Parmi bann etiket de roza, parmi bann adab ou siyam, se pa koz move parol, pa fer move aksion. Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, dan hadis dan Bukhari, "Man lam yada' qawla zur wal amala bihi, falaysa lillahi haja an yada' ta'amahu aw sharabah." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki selwi ki li gard roza e li pa elwagn li avek move parol, li pa elwagn li avek move parol e move aksion, Allah pa bizin ki li res san manze, san bwar. Kifer? Parski si 30 zour, 30 zour sa dimoun la inn gagn sa formasion de gard labous ferme, eksepte pou koz seki bon. 30 zour. Apre 30 zour, ki arive? Hein? 30 zour, li pa koze. Zis kan ena bon koze, zis kan ena bon parol, al-qawl al-hasan, zis kan ena pou fer da'wa, zis kan ena pou ordonn lebien, anpes lemal, fer enn sadaqa an bon parol, lerla ki li ouver so labous, sinon li gard so labous ferme. Si dan Ramadan, li pas enn roza koumsa, ki pou arive apre 30 zour? Hein? Ki pou arive apre 30 zour? Apre 30 zour, kouma pou so sitiasion sa dimoun la? Right la. Get bann, avek sa tarbiya de Ramadan la, avek sa formasion de sa kalite roza la, get ki kantite kiksoz ki atase avek sa. Premie, dan khutba, Alhamdulillah, nastaghfiru, wa nahmadu, wa nasta'inu. Apre, wa na'udhu billah. Ha? Min shururi anfusina. Ki ve dir sa? Ki nou pe sers proteksion avek Allah kont ki zafer? Ha? Kont lemal ki emane de mwa, mo nafs. Sa ve dir, dan sa khutba haja la, li pe ansegn kominote ki nou tou ena ki zafer? Ena enn lemal ki li emane de nou. Alor nou bizin sers proteksion avek Allah, sa ve dir rekonet sa. Sa dimoun la, kan li pou koze, li bizin kone ki so koze, li pou baze lor enn fondasion. Sa fondasion la, si sa nafs la, enn nafs ki ena shurur ladan, so parol ki pou sorti shurur. Sa ve dir, se pou sa ki dan khutba, dan maryaz so khutba, dan mayat so explikasion, dan kozri, dan ninport ki zafer, koumans par sa khutba la, kot ladan pe ansegn mousalman, sers proteksion avek Allah kont lemal ki sorti depi dan to nafs. ومن سيئات أعمالنا, e kont lemal de nos actions. Me kan enn mousalman ki konsian, li konsian Allah subhanahu wa ta'ala, li konsian malaika pe ekrir, li konsian ki Allah subhanahu wa ta'ala, li konn tou sekre, parski يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية, zour qiyama. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. Mazine ki zour qiyama, dan dunya nou pa kapav ziz lintansion, dan dunya nou pa kapav ziz seki ena dan latet, seki ena dan leker. Me zour qiyama, li pou vinn vizib. Me kouma nou pou fer sa zour la? Kouma nou pou fer fas avek Allah subhanahu wa ta'ala? Ki mafar, ki kot nou pou sove adrwat? Alor, ankor enn mousalman, li konpran ki mwa, mo enn insan, ou kone bien souvan mo trouv dan saf mem dimoun pe lager touzour. Li dan saf, li pe al dibout divan Allah, zot pe lager touzour. Boukou plas mo'nn trouv sa. Mo pe koz get panse la. Dimoun la inn fer wazou. Dimoun la pe reponn lapel azan. Dimoun la inn fer sunna. Dimoun la inn fini rant dan saf pou fer salat tou. Li fini rant dan saf, zot ankor pe lager. Kouma sa emane, hein? Kot li sorti sa? Li sorti. Li sorti dan sa nafs la. Si mousalman konpran zis sa bout, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا, mo'nn explik sa an detay, mo pa kone dan ki jouma, mo nepli mazine, ki boukou kominote so problem, lafami so problem, divors so problem, lager ant frer so problem, lager ant misie madam so problem, ti pou rezoud si mousalman li vinn konsian ki mwa, mo pa enn malaika, mo pa enn farishta, parski nou Rasoul inn ansegn nou pou sers proteksion avek lemal ki sorti depi dan mo nafs. Sa madam la inn konpran sa, sa belmer la inn konpran sa, sa tifi la inn konpran sa, sa belfi la inn konpran sa, sa ser la inn konpran sa, sa ser ki vwazinn la inn konpran sa, si mousalman inn konpran sa, ki mwa, mo enn insan, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn mwa pou sers proteksion avek Allah kont lemal ki inisie de mwa. Kan mo konpran sa, mo pa pou parey avek enn dimoun ki inkonsian, ki Shaitan, ler li anvi, li servi li pou fer dezord. Li pronons ninport kwa. E ki kiksoz ki donn li sa drwa la, sa enn lot explikasion, nou kapav explike pli tar. Alor, right, deziem la, get kan nou pou fer sa formasion dan Ramadan, de pa koze, pa fer move aksion pandan 30 zour, pandan 24 er, 600, 720 er, nou ti pou res dan sa kalite formasion la, kan Ramadan fini, nou ti pou gagn sa labitid de ne pa parle, exsepte mo parl bon. Right? Ale get aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir enn dimoun, وإن العبد ليتكلم بكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات. Enn dimoun, telman li donn, li konsian de so prop nafs, right? Li konsian, e li konsian ki kan mo pe fer sa la, mo pe fer enn move la, mo pe al fer enn move la, mo kone mo pe al fer enn move. La, mo pe al fer enn bon la. Kan li koumans evalie sa, ariv enn moman, li fer enn bon aksion, li pa'nn pran kont de ki sa aksion. Par exanp, li trouv enn madam lor sime, kouma dir, dan traka, li dir, "Kala, fer istigfar boukou." Li donn enn parol, li pe ale, li. Allah inn satisfe ar sa parol la, inn lev so daraja par zis sa parol la, li, li pa konsian. E lekontrer parey. Lekontrer ki ete. Enn dimoun, li dir enn koze, li dir ninport kwa, li koz ninport kwa. Enn dimoun dir mwa koumsa, li pe diboute dan enn magazin, enn ser kouver lao ziska anba net. Pe dir ki Asraf Janou, so garson, Ayman Janou, inn kit Larami, vinn Moris, inn kit so madam alzerienn laba Larami, vinn Moris. Li pe dir an piblik. Kan mo pe panse, mwa ki mo bizin fer, mo bizin telefonn Ayman. Mo dir, "Ayman, to'nn fer nika la?" Mo dir, "Pa kone, kot ou pou al kone, dunya anba lao aster. Pa kone dan 5 minit ki'nn arive." Mo dir, ziska mo res, epi lerla mo pe reflesi, sa dimoun ki pe dir sa. Bliye kisannla pe dir sa, ki kote li pe dir sa, sa pa inportan. Mwa, mo pe zis donn zot enn leson, pi enn parol kan sorti. Me kouma li sorti koumsa? Kouma li sorti? Kouma li sorti parol la? Kouma dimoun dir enn kiksoz koumsa? Mo pe dir zot, mo bizin, mo pe dir, Allah pe get mwa, mo bizin telefonn mo garson. Mo dir, "Ayman, to deplas mo tann sa koze la, la." Selman sa deplas la, zot sours sorti enn sel plas. Sa de group dimoun la, zot sours sorti enn sel klib. Mo bizin dimann garson, mo dir, "Atansion, pa kone kan li'nn al, sipa li'nn al haram dan klas, li pa'nn al dan klas, li'nn ale, mo pa kone, mo pa kone." Parski pa bizin papa pou fer nika enn garson. Kapav papa tifi pran li, zot al dan mahkama, fer nika. Parski bizin zis papa tifi, pa bizin papa garson. Mo bizin poz sa kestion la, parski mo tann de plas, e de plas dan, pe koz masjid la. Pa pe koz mwa, bann dimoun dan bar, inn sou pe koze la, mo dir zot, enn la, madam la kouver lao ziska anba, lot la dan masjid, de plas. Letan mo reflesi, mo dir, be, kouma sa, hein? Kouma sa latet la fonksione? Mo dir, ninport ki kiksoz ki vini, mo nek dir. Ninport ki kiksoz nek paret, mo nek koze, mo nek dir enn zafer, mo dir ninport ki kalite koze, lor ninport ki dimoun, kouma mo anvi, zis pou ki, kouma dir, mo montre mo pozision, ouswa mo montre ki mo oprese, ouswa mo montre ki mo ti ena rezon, zis pou sa, mo dir ninport kwa. E dan din osi parey. Se pou sa ki mo repet sa sink fwa, sis fwa, set fwa, 10 fwa, pou enn dimoun mont lor minbar e li vinn dir ki si parol profet opoz parol Allah, zet parol profet. E dimoun ziska aster la, zordi ankor pe ekout sa dimoun la, ziska aster la, la, la. Pa gagn drwa ekout sa dimoun la koze. Pa gagn drwa. Pou enn dimoun, li mont lor minbar, li dir ki, kan parol profet, li kontredir parol Allah, nou zet parol profet, nou pran parol Allah. Hein? Pi kominote fini. Si sa madam pieuse la, li ena sa, li pa bizin vinn koz enn manti, kouma dir, ti ena enn bout vre ladan. Non, enn koze ki pena okenn sours mem. Sa lot dimoun la dan masjid, li kapav fer sa. Lot dimoun la dan lakaz ek so prop frer, li kapav fer sa. Lot dimoun la dan lor minbar, li kapav fer sa. Be enn kominote ki kanser pe ronz sa kominote la. E bann dimoun, ki pli grav ankor, kan ou pe fer bayan, sa erer telman atros, se enn erer atros, se enn erer ki pa gagn drwa vinn par, kouma dir, sahwan, kouma dir, mo'nn rate enn kout. Kouma mo ti fer djouma zordi, par exanp, kan mo dir, "Qul inna Allaha yudillu man yasha", laplas mo dir, "Allah egare", mo ena dir gide. Ninport sa. Me pou vinn dir ki kan parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li opoz parol Allah, zet parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre ou vini ou remet like, me savedir kominote so sitiasion vinn grav. Zot pe trouve ki arive la? Alor, "Wa innal abda la yatakallamu bi kalimatin min sakhatillah." Be se vre, kot sa formasion Ramadan ki linn donn sa dimoun la, sa tarbiya, kan to gard roza, kit move parol, kit move aksion. Parski sa pou fer dibien lor to nafs, li pou pirifie twa. Kan li pirifie twa, kan Ramadan fini, to pou viv avek sa halat, sa status ki to'nn viv la. Right la? Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li pou dir enn parol, kot ena koler Allah ladan, la yulqi laha balan. Ki vedir la yulqi laha balan? Li pa'nn pran kont mem ki linn dir sa. Li pa mem kone mem ki linn finn dir tor. Yahwi biha fi jahannam, e Allah pou met li dan jahannam. Right. Bon, ena plizier explikasion lor sa bout kot mo panse ki lespri trwaziem pwin la inn kler, se laparol, enn dimoun li pez so parol. Fer enn prosedir, donn oumem enn labitid, mo resevwar enn koze, mo arete, mo pa reazir lor koze la, mo atann. Mo pa prese, mo pa fer koler, mo pa revolte, mo pa lager, lerla divors. Bann la dir, misie la ki dir ankor? Li dir, ou kone mo ti dan koler, Janab, kan mo donn talak la, mo ti dan koler. Me mo pa konn okenn misie donn talak kan li pe ri touzour. Me selman kan ou dan koler, ou bizin kone sa leta la, mo bizin pa koze. Mo bizin pa prononse, parski si mo prononse, mo pou fer dega. Enn lot dimoun li, pa fer kouma dir enn dimoun lor sime, li fer enn aksidan, bann la pe rod konsey li, li pe revolte. Pa revolte, pa prese, to'nn fini fer aksidan, atann, les to nafs retourn normal, apre to koze. Savedir pez bann informasion, evalie bann koze avan nou prononse, lerla mem nou pou kapav benefisie avek sa formasion Ramadan, ki formasion pa servi, pa koz move parol e pa fer move aksion. Nimero 4, se Koran. Mo donn zot enn sel ayat Koran lor sa pwin nimero 4 la, ki Ramadan inn termine, sete le mwa di Koran. Zot ekoute taler la dan khoutba, alor, azordi, Ramadan inn termine, fini gagn enn mwa, nou rant dan deziem mwa. Savedir enn dimoun, li bizin inn fini etabli enn kantite lektir ki li pe fer toulezour. Linn etabli sink paz, linn etabli 10 paz, linn etabli 20 minit. Selman, li pa kapav inn termine avek Ramadan e linn termine avek Koran osi. Non. Savedir, li danzere ki si enn mousalman, kan Ramadan inn fini, so Koran rerant dan so pos. Mo le dir Zuldan. Zuldan. Si gagn mayet, nou pou retir li lerla. Non. Ou sa kan lot Ramadan vini, non. Omwin, dan Ramadan, to ti pe reisi lir enn sipara antie, at least lir enn kar sipara, li fer sink paz. Sink paz, ou kone konbien minit li pran pou lir sa? Enn dimoun ki pe lir lant, savedir li pe dir, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Sink paz, setadir dan enn zourne, li kapav pran li enn 20 minit par la apepre. 20 minit pou lir Koran. E enn dimoun ki li, dan so lektir, li ena elokans, mo pa kone kouma dir an kreol, si ena salasa, li pe lir normal, li pou lir 20 sipara, sak namaz, li rant dan masjid 10 minit avan, li pou gagn so sunnat, li pou gagn dua, li pou gagn lektir Koran. Me sa se bann kiksoz ki enn dimoun bizin benefisie avek lemwa de Ramadan. Right? Sa se kote lektir, savedir nou pe dir ki premie pwin, dan sa pwin nimero 4 la, pwin nimero 4 se konsernan Koran, ki nou ena nou daily quantity, ki nou mete enn kantite ki nou lir, nou apel sa nou wird al-yawmi, nou ena enn wird yawmi, savedir mo ena enn kantite lektir Koran ki mo fer. Apart, nou tom dakor ki dan ler dine, nou pe lir enn paz Koran avek tradiksion pou nou, lafami an antie, kan ena asize pou dine, savedir sa pou nou donn labitid, nou ekout parol Allah Subhanahu wa Ta'ala, e mo'nn fini explike, ena kat kategori ayat Koran, me pou nou, nou pe get bann ayat Koran ki konsern nou, kan nou pou lir, nou pa pou al lager, nou pa pou al fer fanflet, nou pa pou al fer kozri, nou pa pou al fer tafsir, me pou nou kone ki Allah pe koz avek nou. Inplemantasion Koran, promes Allah. Kan ena sitiasion ekonomik katastrof, kan mousalman dan lemond li sibir kote ekonomi, parski ena deza enn haymana, enn haymana vedir enn kontrol de lekonomi, Labank Mondial, ek so bann sistem, ek so bann gran fami, avek sistem lintere ki kontrol lemond, avek tou sa bann, sa package de lekonomi la. Parski osi, Lislam montre nou liberte ekonomik. Dan Lislam, li ansegn nou enn liberte ekonomik ki baze lor bann limit ant halal ek haram, se tou. Me pa monopoli, dan le monopolism pa existe dan Lislam. E Lislam inn ansegn nou kouma fer li ki tou dimoun kapav benefisie. Alor, dan bann moman difikilte, si mousalman etablir Koran, Allah pou donn zot zot rizq depi lor lesiel e depi anba later. Allah dir dan soura Al-Maida 66, "ولو أنهم", Yahoud avek Nasara, "أقاموا التوراة والإنجيل", zot etablir zot liv, savedir At-Tawra pou bann Yahoud, Injil pou bann Nasrani, "وما أنزل إليهم من ربهم", e bann liv ki'nn retour, ki'nn vinn ver zot, bann mufassirin pe dir Koran ver bann mousalman, "لأكلوا من فوقهم", zot ti pou gagn zot rizq depi lor lesiel, "ومن تحت أرجلهم". Sa se promes Allah. Promes Allah. Selman sa promes Allah la, li atase avek enn ekwasion. Enn ekwasion etablisman de nou liv, inplemantasion de nou liv. Kan nou fer sa, nou gagn sa promes ki Allah inn fer la, me san ki nou fer sa inplemantasion la. Il est, wi. Mo pa pe dir dan Gaza pa bizin lager, mo pa pe dir sa mwa, hein. Mo pa pe dir atann ki, kouma dir, tou dimoun inn gard labarb, tou dimoun inn fer sunnat, lerla ki nou pou lager, non. Lager la oblize, lager toulezour bizin lager. Me selman inn ariv ler pou analize le kartie Ghazawi, Gaza dan Palestinn, li dan enn prizon ouver. Izrael inn fini barikad zot partou, zot dan enn prizon ouver. Zot deza dan enn anbargo ki pe deroule par konbien bann ane, apel sa enn prizon ouver. Nanye pa rantre, sorti, exsepte par permision de Izrael. Right? Me selman ziska aster la, mo pa ankor tann ditou, mwa mo pa'nn tande, ki, kouma dir, le gouvernman Hamas, ki li ansarz Gaza, li dir ki nou pou inplemant Koran avek Sunna. Ki li ena perdi, li? Kont konstitision. Ki li ena perdi? Bann lezot pei pou dir, to kone si nou fer li, nou pou gagn anbargo, lennmi pou fini nou. Twa, to deza pe viv dan milie de sa lennmi Izrael la. Kifer omwin enn kou to pa fer anons ki nou pou etablir Koran kom nou konstitision dan Gaza, nou gete si pa promes Allah pa realize. Kouma li pa pou realize? Me si li pa realize, nou Koran vinn fos. Me zot pa le ditou. Savedir ankor ena so bann, bon, mem ki ena sa bann mankman la, nou pa gagn drwa a okenn moman pa lager. Mo pa pe dir ditou la, aret lager, nou al fer X, non. Nou al fer tel aksion, nou al fer tel zafer, non. Lager, li bizin lager. Enn dimoun rant dan nou lakaz, pran nou later, pran nou larzan, pran nou fami, pran nou bann dibien, nou bizin lager. Si fale nou mor shahid, me donn li, pa gagn drwa donn li. E lakominote mousalman, tou bann oulama dakor ki bizin partisipe pou liber sa bann dimoun la. Sa pwin la, li bizin kler, kan mo pe explik sa explikasion. Me selman, lot kote, etablisman de Koran ki ena dan sa ayat Koran la, nou pa pe trouve. Parski enn fwa ki ena etablisman de sa ayat Koran la, kouma Koran pe dir, setadir nou met lezekwasion voulu, nou pou gagn lepromes ki Allah finn promet nou. Me pena. Mo abitie dir bann frer, li bon, nou fer travay sosial, nou donn manze bann dimoun mizer dan Lafrik, dan Madagaskar, dan Moris, partou. Me osi nou bizin donn enn mesaz. Nou bizin donn enn mesaz ki wi, se Kreater ki pe avoy sa, me to bizin ador sa Kreater la. Pa zis nek donn li manze, bwar, pa pe donn li, li toulemwa li kone ena enn asosiasion pou donn li manze, bwar. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so mesaz bizin donn zot anmemtan ki pe donn zot sa bann sipor la pou zot konpran. Parski zame Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou deles enn kominote oubien enn individi ki li, li pe inplimant din Allah. Pa posib sa. Sa se bann fondasion dan nou din ki ena dan sa ayat Koran la, "ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم." Si zot ti etablir zot liv, savedir zot ti pou gagn zot rizk depi dan lesiel ek anba lipie. Right? E dernie pwin pou zordi, se al-khushu dan swala. Right? Dan Ramadan, nou gagn boukou lokazion pou fer swalat. Savedir, nou fer tahiyatul wuzu, nou fer swalatul duha, nou fer tarawih, nou fer tahajjud, nou fer namaz faraz. Parski mazorite parmi bann mousilman, zot responn dan Ramadan. Alor, enn zafer ki tre inportan ki nou ti bizin akerir, e si nou pa'nn akerir, nou bizin travay lor la, se al-khushu'u fi salah. Ki kan nou pe fer swalat, nou lekor, nou lintelizans ek nou leker, li prezan dan swalat la. E yastash'ir vedir li bizin kone ki li vinn fas avek Rabbul Alamin e pena okenn baryer ant li avek Allah subhanahu wa ta'ala dan swalat. Pena. فإن العبد يناجي ربه. Li an enn konversasion, konversasion la isi se zikrullah ki li pe lir, so subhanallah, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, rabbana lakal hamd, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Tou sa bann azkar e sa bann ayat Koran la, sa se enn dialog, dialog dapre Koran, Sunna, hein, ki ena ant le serviter ek Allah subhanahu wa ta'ala dan swalat. Alor, sa kiksoz la, kan nou santi sa, nou bizin fer zefor vinn pli boner, fer zefor fini fer wazou boner, fer zefor pou fer de rakat sunna, pou ki kan nou fer swalat, nou kapav fer sa swalat la avek khushu. Parski selwi ki resi kiltiv dan so swalat al-khushu, savedir sa trankilite e prezans despri di ker e osi di kor, sa dimoun la ena boukou rekonpans, e parmi ladan, se hadith ki ما من أحد يتوضأ فيحسن الوضوء, selwi ki pena okenn mizilman ki fer wazou e li perfeksionn so wazou, answit ثم يصلي ركعتين, e li fer de rakat, يقبل بقلبه ووجهه عليهما, answit ki li fer sa de rakat la avek prezans despri di ker, eksepte ki Jannat vinn obligatwar lor li. Jannat vinn obligatwar lor li, pe dir Jannat vinn obligatwar. E sa explikasion la dan khutba Manhaj Tarbawi, mo'nn explike ki koman li difisil pou fer sa de rakat la dan sifat, dan karakteristik explike par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e enn fwa ki nou kapav fer sa, lavi an antie pou drese alor. Lerla mem ki Jannat vinn obligatwar lor nou. Alor, li bon ki bann frer ek bann ser travay boukou lor khushu dan swala, e pa bliye ki rapros avek Allah. Ramadan inn termine, me rapros avek Allah kontigne, e mwayin ki Allah pli kontan ki nou rapros avek Allah, se par fer bann kiksoz faraz, e res avek bann kiksoz haram lwin. E pou nou vinn enn kamarad Allah, se kan nou fini fer sa premie letap la, se fer bann kiksoz obligatwar e kit kiksoz haram, se premie letap, nou fer bann nawafil. Tan ki nou fer bann nawafil, tan ki nou rapros avek Allah, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontan nou. E kan Allah inn kontan nou, savedir antie lemond pa kontan nou, لا يغير شيء. Nanye pa pou arive. Hadith la dir, حتى أحبه وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Ki mo bann serviter, zot kontign rapros avek mwa atraver bann nafil, kan li fini fer faraz, e li fini kit haram, e li kit makrouh, e li fer so bann sunna, so bann nawafil, li kontign rapros avek Allah, hatta, ziska ki Allah kontan li. E dan dunya, samem kiksoz pli inportan pou enn mousalman, se ki eski Allah inn kontan mwa? E kan Allah inn kontan sa dimoun la, savedir li'nn fer sikse dan dunya e dan axirat. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, جل جلاله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم يا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاواتنا وسائر أعمالنا، واغفر لنا لتقصيرنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر الشرك والمشركين. اللهم يا ربنا انصر المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. Nou demann avek Allah سبحانه وتعالى جل جلاله ki li protez nou ek nou desandans kont tou bann move. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.